Mi ke desaparesé, anto nunka bolbe Na bo loke bo meresé Baby mi ke ta ku bo, baby mi no ke lus bo Mami mi por biba sin bo Baby di bo mi ta adikto, na bo sunchi di bo Mami mi por drumi sin bo Baby baby, baby mi ke ta ku bo, baby mi no ke lus bo Mami mi por biba sin bo Baby di bo mi ta adikto, na bo sunchi di bo Mami mi por drumi sin bo Mami bo no ta un angel Mami bo ta adikshon disfrasa na Bos di Boneiru. Meinta merdia, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Aplikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Sintonisa BQ. Oyente, televidente, feliz djasabra. Bon bini na BQ, programa di historia, di cultura, tambe di naturalesa. Anto nos ta hunto cu nos colega awe mainta y awe nos tin un otro piloto. Nos tin Jarit hunto cu nos pa guia e programa. Anto Chon ta den banda aki, nos di tres stoel si ainda e ta bashisha net un tei. Chon Mor, bon dia, con ta? Bon dia Buis, bon dia nos oyentenan rond mundo. Sharit, bon dia. Nos tin e piloto nobo, nobo, nobo. Anto rapido tambe. No ke suña ta no ta rapido, pero esaki ta un tiki mas rapido. Asina nos djasaba ta bai kuminsá awe. M'a lanta mainta un tiki, a tira un bista den alte, a mira e shelu un poko manera e gran a bisa donker. Ora mi ta biniendo aki tambe un tiki awa riba wishil ei, un tiki spat di awa. Mi ta kere esei tambe ta domina e sol un poko tambe pa nos durante e dia, pero e djasabra bunita si. Ta nos so den studio aki, nos tres, pero e ta bay bira un djasaba interesante tambe. Sí, sí, y cu hendenan, nos, nos, nos hendenan, nos ta, nos ta verwacht di nan cu nan lo ta hunto cu nos, si tin pregunta, si tin cualkier sugerencia of Loke nan ku nos laga ripará ku nos no sa, si un hende sa, Kai kòrtiku. lo hasi laga bin pasobra nos ta papia i nos a skohe pa bai papia di e temporada ku a yega na su fin awor aki. Anto ta un temporada ku anualmente e ta bin bèk. Tin di nos ku ta kere den tur loke ku ta ta bisa i skibí tokante di e tempu aki. Mientras tanto tin otro hende ku no ta kere nada di asuntunan aki, nan ta bisa no, no ta asina ku ta ta, ta hende a a a krea tur e e lokenan ku nos aki ta kere den dje. Pero mi ta referí aki na asuntu di kuaresma ku e temporada di kuarenta dia ku nos ta kana pa yega na un un meta ku nos ta bisa bo ta pasa despues djeinan pa yega na e Pasku ku nos grandinan ta yama Pasku Grandi. Antes ta asina aki ku e Pasku aki nan ta bisa te esaki ta e Pasku. Mientras ku otro hende ta mira e otro no. Fe tur e asuntu ku nos ta papia di Kuaresma aki den kuminsamentu di aña aki mes nos a kombersá un tiki ku nos kolega hermano Felix Nicolas aki den studio mes tambe. Pero esei tabata relashoná ku e parti di Asuntu di fiesta ku ta bin kaba pa e parti ku nos ta bisa e parti di kerensia aki kuminsá na djarason di shinishi sigui bai drenta den tur e temporada. Pero awor aki nos ta na punto na final di e temporada, nan ta yama awe e djasabra di Aleluya òf djasabra di silensio pasobra ainda nan di Hesus ta morto. Fiesta no por kuminsá ainda, mañan e fiesta tin kuminsá, muchon? Sí, klaro. E manera mas mas tende simannan a pasa, dianan a pasa, diferente kamindanan, diferente emisora di Boneiru, di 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 otro kamindanan, otro islanan. Sí. Tabata a lanta den e tipo di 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 programanan di kòmbersashon ku sa tin. Hopi hende tabata diskutí tokante fe. Sí. Durante of tokante fe, no? Sí. Tin hende a bisa boka grandi ku mi no ta kere den nada. Sí. Pa motibu ku sierto kosnan ku a pas'é por ta. Anto ya, si Dios ta ta Dios, mester a e Dios mester a tuma paso asina aki, asina aya. Otro ku tur e kos. Anto ami personalmente sa bois Tokante fe mi ta gusta diskutí mes pasobra bo fe no ta mi fe. Sí, exactamente. Mi fe no ta bo fe i loke bo ta kere den dje ta esei bo ta kere, bo tin motibu pa bo pa motibu bo ta kere den dje. Pero mester tin algu sí. Sí. Anto mi ta bisa hendenan por ehèmpel mi ta kòrda ta tin un hende tambe ta bisa mi pero chon bo sa mi ta kere den nada amo. Sí. Kere den nada pasobra e kosnan ei ta si bo biba na bon djis aki bon ta ei mas etcetera. Pero mi ta kòrda e ta mi ta kòrda un otro hende ta bisa mi tambe e e e peneri tabata pe kohi pero laga un malesa dale duro e ta grita mi Dios un be. Si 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 mesora no. Of e ta bisa ay Dios eh Si si. Sorry ku nan asina pero e e libertad ku hende tin di kòmbersá tokante esei mi ta respetá no. Si. Pa motibu ku tin tin ta asina bon tambe di splika bo den den plaka chikí pakiko e no ta e no ta kere. Tin ku ta bisa bo den plaka chikí tambe pakiko e si ta kere. Pero si bo pensa bon Buis tin hopi kos bo ta bisa caramba ta kon e kos ta asina anto. Anto mi sa kiko otro hende lo pensa tokante esei. Mi ta kere nos oyentenan di e ku ta skucha be ku ki gran parti di ta hendenan ku tin un destansha basta largu riba e mundu aki, ku tin sierto eksperensia tambe, kon nan ta mira esei. Lo ta lo ta bon si nan tambe lo yama kompartí ku nos nan pensamentu tokante esei. Pasobra sin esei, sin fe. Segun ami, ya, ta kiko mas bo por pensa, ta kiko mas bo por stens riba dje? Sí, no tin nada, no tin nada mas. Nos, nos antepasadonan tabata kere mashá, e fe, nan fe tabata grandi i ya, nan ta hasi kos ku sin pensa ku, okey, e no por ta kos ku a bisa ta imposibel. Paso segun nan imposibel ta ta un palabra ku no ta den dikshonario. Pasobra tur kos ta posibel basta ku hende tin fe bo por logra. Ma si bo pone bo mes den e posishon di ku no e kos aki hende bai logra di mes e lo no logra pasobra bo no ta hasi ni intento pasobra bo fe ta bisa bo ku hende ta bai logra anto bo no ta logra pero si bo ta un hende ku tin e fe bo por sigui insisti bo por sigui purba. I lo bo por logra. Anto e e antepasadonan di nos, e temporada ku nos a papia ku nos a yama kuaresma ei, e kuarenta dia ei, segun kustumber, segun tradishon, ta un temporada ku nan ta tene nan masha strikto na reglanan ku ta tin eksistí. Awor e reglanan ei ta ken a skibi nan, ta ken a pone nan? No sé ken por bisa, pero nos a lanta sí den un época caminda cu nos grandinan ta tene nan stricto na reglanan di cuaresma, nan ta pusha riba nos tambe, un por haci esaki, un por haci esaya, esaki bo por haci, esaki bo mag haci, esaki bo por come, esaki bo no por come, asina ei anto ya, esun cu ta creyente, esun cu ta kere den dje ta bay cune, pero otro hende ta bisa, no, ami ta haci loke mi ta haña ta bon. Mi ta kome loke mi ta gusta, loke mi ke kome i e asuntu ku ku nos ta pensa i nos ta aseptá ku un dia e hende ka bini na mundu pa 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 yuda nos salba di tur nos problemanan. Na un dado momento nos a bira desconfia den dje, nos a pleita kuné, nos a bringa kuné, nos a hasi cherchi dje, finalmente nos a mat'é. Anto e kos ei ta keda eksistí serka sierto hende ku ta keda kere i ta keda push'é ketu bai, i otro hende ku ta bisa no, no ta bèrdat. Sí, ta ta masha fácil no boys pa bo yega bisa no ta berdad. Sí. Cierto cu no ta berdad. Y y y tin mi a tende comentarionan ta bisa mi ta kere trece esaki nan dilanti pa oyentenan por duna nos tambe nan pensamento no. Tin hende ta bisa cu nunca e lesa ni bijbel. No. E lesa nada di bijbel, e ta biba riba cierto Ponencianan, e ta bisa ponencianan humano, ke men no mata, no hasi kiko, no hasi torno, pero e konai tambe ta skibí den kuminsamentu den Bijbel. I i di dos el a bisa tambe Bijbel ta hende mes skibié, ta hende mes skibié, den tempu ku el a skibié el a skibié ku su intenshonnan, su epoka, ku su kustumbernan dje tempunan. Otro ta bisa, Bijbel ta puru ehempel. Ke men di ki, kon ta yama, parabola, nan ta bisa? Si. Ke men di bo tin ku komprondé kinan ke men ke historia chikito ei. Si, e spiritu di e loke nan a trese dilanti. No e leu so, nan bisa ku ku si ta bo wowo ta pone bo peka saka wowo benta afó, pa bo yega kaba bo sa moda di saka bo wowo. Esei ta. Ta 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 un parabola, ta un un modo di bisa. Of si si ta bo man ta pone bo peka, kita bo man afó. Ah bueno, modo di bisa. Si. Ma den intenshon tampoko, no? Si, bo por kohe manera ta skibí. Si. Komo bisa? Trata di dje forma ei. Awor mi mi manera nos tin nos Piloto ki hunto ku nos, mi sa ke ta pensa, ki bo ta pensa, garganta ta malu. Sí. Mi ta bisa claramente ku e no por bai drenta den tópiko e show pasobra su garganta ta malu, pero. No, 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 yo quiero tener idea de un joven, ¿no? Sí, ya no sé, no se pasa mitad de, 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 de nos vida ya va a Tal vez se ve bisa, no, no se oyente, lo puede ayudar nos con cierto, la con cierto experiencia, no, no, so, mi también pasa de mi experiencia, no, como mucha, sí. mirando en el gran, con anta, con anta trata de Semana Santa of Preparando pa Semana Santa y cabamento di Semana Santa tur eseinan. Pan pan papia mes di Biernes Santo. Biernes Santo ni duro bo ni maki papia. No, ketu ketu no. Un ta tin un ta tin ke men dici ki lugarnan bo ta mira ku desordo ku ku bochinche ku tocamento ku ta para ketu ketu. Si. Ainan bo ta mira tambe ku ta un ta un disciplina ku Ta tin den e direccion ei tambe. Sí, sí. Pa hendenan ku kuminsá ku ta lastra bo bebida sterki ku e dia nan ta kana stret stret. Sí, sí. Nan kara bo ta mira nan ta bebedó pero e dia nan ta bebe nada. Nada, nada. Si nos tin hende. Oh, oyente. Bon dia, oyente. Bo ta den aire. Bon dia. Bon Saludos, dia. kon ta? Bon. Boy. Boy, kon ta? Bon, nada mi. Tu cosa bon na kunuku eri? Na kunuku bo ta awor aki? No, no, aki na trabou awor aki. Ah, na trabou. Sí. Tende ki mi kier a kuminsá na bisa Buis ku su fenda grandi. Oh. Eso sea. El a bisa ku el a pasa mitá di su bida. Ken kon e por sa kuantu el a bay biba? Polisía ku ta biba tres dia loke ku bo tin awor aki tambe no. Ta Dios ta disidí nta bo. Sí. Ah, amo, va pone mi riba un djasabra aki no, masha. Un djasabra masha dushi, bo sa. Sí, pero, pero, ya, berde bo di cada quien tin nan fe, no? Cada quien ta pensa en un manera. Anto, riba loke ku bo a bisa awor di tambe di, di e parti di e Biernes Santo, mi, mi tambe ta mira e mesun kos ku, ku, ya, nos a bai hopi atras. Ayera toevallig mi ta bisa, Antes Boneiru ta ketu ketu ora ku tin dia di Biernes Santo. Niun niun snack niun nada no a habri. Si. Ya, awor aki lo bira na e kontrario, nan ta sera e e supermerkado anto habri snack nan. Hesus, si. Si, si, e ta net kontrario. Antes mi ta kòrda ku bo por yega na un chines kumpra ku e bebe riba Biernes Santo, no, nan no ta habri atòl. E dia ta un dia nan ta bisa lei seku. Si, si. Mi, meskos ku ku temporada ora di elekshon tambe. Awor aki tur kos a kambia, bòlta bira kontrali. Pero pero boy kon kon bo sa mesa a lanta na kas e tempu na tempu ta chikitu ku mirando bo mayornan kon nan tabata trata e semana santa ki temporada aki? Masha ku masha deboshon. Men ya laga nos pone bo ta bo ta hasi nada otro ku no keda kas foral bièrnè santu e dia ei henter dia na kas ya. E tradishonal kumindanan di laman, kamen piská sigur. Anto manera e djaweps ta di kome popcorn ku pinda ku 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 fruti pan ku kosnan asina. Si tin bonchi kunuku tambe nos ta kome bonchi kunuku tambe. Anto no ta tin kuin di fiesta ku kuné fiesta bira mañan, Pasku. Sí. Pero pero ta tin ta tin momento tambe ku nan ta bisa ora bo ta yuna. Bo tin ku yuna evitá e kos ku abo ta gusta hasi. Sí, Wanneer tin hende ta korekto. gusta kome hopi, e ta kome tiki. Aha. Sí, sí, esei tambe ta tin, sí. Mane mi tio defuntu, Dios descans'é, e sa e ku mi ruman mo dos nan no ta bebe den kuaresma. Ami di ku nan e bebementu sí mi ta di akuerdo kuné. Dikon? Pasobra bo ta yuna kuarenta dia pa alkohòl, anto e sobranan di aña bo bo ta harta bo ku bo ku alkohòl, ke men bo ta bai terugwerkende kracht. Sí, sí, sí. Forsa retroaktivo nan ta bisa. Bo ta bai bebe pa kuarenta ora, ami ora tòg. Ke men mi ta bisa si bo tin si bo tin ku bai yuna riba alkohòl den kuarenta mihó bo no bebe mes etòl. Anto ya. Ya cada quien cu nan pensamiento, si. Si, claro, sigur. Bo tin cu respeta. Si. Pero Cuaresma, nan nos pone, vooral Semana Santa ta a bira un cos awor aki, e ta mas fiesta ke ta, ke ta, nan nos pone e respet pa pa cu iglesia, ke temporada. Con bo pasa bo dia ayera? Nos a na trabou. Pero mi ta satisfecho paso nan un grupo di oracion, mi casado den dje a pidi mi pa nan por a usa cunucu mitar dia, a veces di nuebe or pa diesdos or, enton el a bay bon. Enton ya mi djis bay tiro mi a bay habri pa nan, di mes mi a bay misa riba Cero Largo prome di e Camin di Cruz, despues bira bay cunucu enanan, abri porta pa nan. Deseá nan bon dia, anto bin trabou. Anto dia dos or mi bai sera ora ku nan a kaba. Anto mi ta bisa mi ta tin plannan den direkshon ei. Anto el a kristalisá ku ayera tabata un promé dia di un dia di orashon na mi kunuku. Mi ta spera ku lo tin mas grupo. Anto no importá rasa ni koló. Ku loke usa e ku no ku e palu ku nos ta fiesta bo e djei, nan nos pone asina. Pa orashon tambe mi tin problema. Paso ami semper a kere den mi Dios. Mi tambe tin mi fayonan da hende mi da, pero mi mi Dios semper ta dilanti si. Pero ke bo ta hasi pa fortifiká bo fe ke tu bai? Sigui karg'é no. Pa bo fortifiké bo tin sigui karga fe. Keda konfia, anto Dios un dia lo obra. Mi tin, mi tin algu ku mi por konta, pero mi no ke pas'é via radio. Dikon? Personal nos por papia un dia si. By the way, tin un dia ku lo solo tin bin ku no. E patonan a bira muchu hopi tin kome fe. Ma, ma tin, tin un, tin un dejana aki ku nos tin invitao pa bini den studio, boy. Ta bin? Bon, por ta, no ta problema. Si? Mi tin ku wak un, mi mester kai liber si, aki dos siman ta net bon. Mi ta liber djasabra aki dos siman. Ok. Nos ta, nos tin wak e parti pa en bes di bo papia na na telefon, bo ta yega aki den e loke ku bo ta bisa unda por papia oki, bo por papia aki den no. No, pero mi kier sali na radio, esei ta e problema. Oh. Mi por konta bo idea si, pero no, no, no on air, no ande. Dikon, dikon, ta, ta, bo, bo, bo tin miedu E ta, pa e hende ta un kopia? sekreto ainda no, e ta un sekreto ainda no. Eh, sekreto? Si. Oh, sekreto Ta, bo, bo ta un konta. speransa, a mester ta un, un kos ku, e ta, e tin di haber ku e fe, no? E fe hopi tempu, anto e ta bai kristalisá, ya. El a kristalisá kaba dia tin ku yega. Entonces mi ta lo mi papia personal ku bosonan, no on air, sino pa radio, no pa pueblo skucha ainda. Anyway, nos ta keda pendiente ora boy. Oh, ok, si. Masha Danki. danki Dushi yama. dia, si. Nos sigui Danki pa bo skucha, si. kontribushon. Bon, si. Si, danki pa bo kontribushon, si. Si. Boy, boy men ta menshoná algu, Kamin di Krus. E baimen di Kamin di Krus tambe ta un un kustumber ku te ainda tin hopi hende ta tene nan na dje den nos Epoka. Ah, si, pasobra tin hende por ta ku nan a lòs fe Kamin di Krus masha dia, pero tin hende ku si ke tu bai nan ta tene nan esei pa sòrg pa nan kumpli, esei nan ta yama e kumplimentu, nan kumpli pasobra laga nos ta serio no, antes e kos ta asina duru den nos grandinan ku nan mester kumpli ku tur loke tin di haber ku kuaresma ku e parti aki pasobra nan ta hui Dios, nan tin miedu ku un dia yega nan tin muri anto nan no a kumpli, ora bo muri sin kumpli. Nan ta bisa ku ya, tin kaminda bo por bai. Ya, tin tin kaminda di bai boys. Ok. Tin kaminda di bai. Tin kaminda di bai. Ku bisa bai Santana. Dje lo wada kua direkshon ta kue. Si, nos tin oyente no. Oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia, feliz diasabra. Bon dia, bon dia. Igualmente Leo. Aha. Splika hendenan ta kiko ta kamin di krus, pasobra mi tin hende no sa kiko ta kamin di krus, mi ta kòrda tempu mi mes tabata chikitu, ami kere kamin krus ta kon hendenan ta bai kana kaminda largu krus lugá, no ta asina, ta kada den misa na un kada un di bes e pastor ta kana resa. Alo? Si, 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 dal nos ta bai. skuchando. Si, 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 si. Manera mi ta bisa tempu mi tabata chikitu no, Si. mi kere Kamin krus hende nan ta bai kanda ku pastor dilanti nan ta kanda ku krus lugar segun ku bo ta krese bo ta bin ya realisa ku ta na kada un di e beidnan ku tin den misa ei pastor ta kanda resona na kada uno. Ok Si si danki Bedene ya e ta pensa ku ta mane un proseshon Si bon den den e kustumber katoliko tin proseshon name. Ku sierto momento ta tene proseshon ku ta sali for e misa, pasa sierto sitionan, lora bek. Pero esun di Kamin di Krus ta gewoon orashon, anto ku periodikamente ta bin huntu pa hasi e orashon ei, anto t'esei nan ta yama Kamin di Krus. Pero no ta asina ku tin kargament di krus. No, pero tin tin diferente interpretashon. Hende ta un, ya, ta un, kon mi por bisa, un un elemento, no, ku ta ku ta keda drecha kos. Laga bisa si si e nòmber ki a bai fe moda ta trese un nobo. Pero ami ta komprende Kamin di Krus ta e henter e Proceso cu Hesus a pasa den. Pasobra nan bisa cada cada cas tin su cruz. Sí. Cada hende tin cu pasa su ya tin hende ta yam'e castigo, tin hende ta yam'e tur soort di otro cos. Pero manera esey nan ta bisa ya tin hende tin tin cruz pisa, tin hende tin cruz leve. Sí. Pero tur tur hende tin cruz. Tin Diferente de, como bisa, diferente interpretacion bo ta haña di hendenan. Anto, por ehempel, ya, e ora nan bisa bo cu e persona di su cruz ta pisa, Sí. ta, ta cosnan hopi duro e persona lo ta pasa den. Otro expresionnan sa bisa tambe cu Dios no ta duna bo un cruz Ku bo por karga. Yeah. Ya, ta diferente interpretashon tin. Lo tin mas ku ku nos aki lo lo ta lo ta kòrda òf lo no sa di dje, pero asina bo por hañ'é tur hende den bida tin tin sierto eksperensianan. Sí. I kaminda e krus e krus ya e tempu e ta e kastigu ku máksimo ku nan lo ta duna hende no. Esaki Bush ta pensa over dje esei. Sí, e ta e parti di e pashon ku Hesus a pasa no. Ta e orashon ku a ta hasi durante di e temporada ei ku kuantu kos e persona ke a pasa den. pa finalmente yega na e e parti ku kaminda ku nos ta aki, anto pa pa tur esnan ku a kere ku nan a kibr'é dje manera ei haña sorpresa mañan. Sí. Ora ku nan bai habri graf kere ku tin morto ei den lugá ei ta ei. Anto pa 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 seguridat ku nan a pone na porta. Sí. Dus ta ta rondó di esei tur e kos ta drai ku te temporada ku bo ta haña e kreyentenan ta bisa wèl oke durante e temporada aki nos ta bai resa hasiendo e orashon ei pa durante henter e temporada te ora ku yega na tal sitio, tal parti ku ta manera awe ku nan ta yama e djasabra di Aleluya pasobra e mishon ta kumplí. A kaba ku kanamen ku resamentu ku e asuntu di Kaminda di Krus pasobra a yega na Aleluya pa yega na Pasku. Tin un oyente no? Oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia Boys, bon dia John. Bon dia. Kon ta bai? Tur kos ta bon? Ai si. Ami ta kòrda ku e kuaresma aki tabata un dia masha spesial pa nos na kas. Pasobra nos wela ta bisa nos, Ni yunan no hasi nada. Paso kiko ku boso hasi, boso ta hasi Hesus daño. Nos komo mucha tambe tabata kere tur kos. Nos a sinta nos no hasi nada. Ku un a tochi ku otro mi a bis'é, Tende ki ora ki mama bisa ku no tochi ku otro, no tochi Hesus tambe. Nan a bisa, Ah, papia ku e kensa ku a wela. A bisa nan, No, ami respetá palabranan di wela, pasobra wela mas grandi ku nos. E di ta keda un yunamentu masha spesial, pasobra ku un tin mag di kome hopi. Ta traha un par di repa, e repanan ei nos a kome dos mainta, dos mèrdia, dos atardi. Bebe kòfi ku lechi, dubi kama drumi. E djasabra bo por kome un tiki kumina na drechi. Djadumingu mas mihó bo por kome, pasobra djadumingu ta Pasku. E kaminda di krus ku nan bisa nan papia di dje ei, mi wela tabata un hende masha masha pretensioso pasobra tur su kaminda di krusnan e mester bai. Den kuenta keda sin bai den kuaresma, pasobra diabel a haña lòs. Diaba ku lerant di kas na nochi. No por keda bon skontí bo e repchi mama paso e diabel ta yufó nan kore ku kadena. Awel nos a lanta ku tur e kosnan ei. Bo hizo a kere ku ami tur e grandi ku mi ta aki. Mi fe ta hopi grandi. Tur kos ta mi fe. Paso si bon tin fe, bon tin nada. Bo ta bashí. Pero si bo tin fe, bo tin tur kos di mundu. Mi ta hasi orashon ku fe, paso mi sa ku un dia e ta resolvé pa mi bon. Kuantu milager mi a haña den mi bida! Pero mi stima mi Dios. Mi ta keda na su pia. Mi ta tene na su rami saya. Mi ta tende tur kaminda di dje. Ayer e kas aki ta ketu, ketu, ketu. Niun palabra no ta bini aden duru. Tur hende ta papia zacht. Asina ketu nos a tene nos Biernes Santu. A mi keda masha straño ayera ku Bos Boneiru no a tene e silencio di Biernes Santo. Esei mi keda masha masha preocupa p'e. Pasobra el a toca su lamcheranan di gospel mei mei dje ta tin alegria. El a keda ku su programa gewoon. Di den dia, awe me ayer tardi ta den noticia, awe ta den noticia, anto ya e otronan si a tene tur cos te djamas, pero boso manera no a tene. Ketu ketu ta ta. Anto mi haña e koe hopi jammer, pasobra nos a lanta komo katoliko hopi hopi será, hopi pon, tur kos mester bai manera e mester ta. Pasobra awoki tambe tin hopi ku a kambia boys, yen ku a kambia, pero ami sin kambia, mi keda mesun hende e mesun kos ku mi ta ta na chikitu mi a keda asina i te awor aki. I mi ta kere di kambia tampoko. Bai niun kaminda. Mi Cristo ta, ai mi mester ta aserka dje. A komprende? Awel. Masha danki ku esnan por a tende mi, skucha mi i pueblo tambe por a skucha. Masha danki. Masha danki pa e kontribushon. Masha danki, Si nadi tin, danki. si tin hopi, tin hopi manera, manera e oyente ki ta bisa, tin hopi pida pidanan ku a bira kla bek pa mi, no? Manera e asuntu di radio. Tempe bo ta ta kantikanan, ya, kantikanan. Tin oyente? No tin oyente? Oyente. Bon dia oyente, nos ta den aire. Bon dia, feliz weekend. Igualmente, si. Si, scuchando e programa no, e chon a puntra cuenta di Bijbel y hende nan a lesa Bijbel. Wak tempo cu nos a lanta chiki, Bijbel tabata un cos selecta, un ta ken cu ta por ta tin Bijbel. Si, si. Anto awor si bo mira Kon e kon ta manehá e Beibel awor aki? Tur hende bisa nan ta lesa Beibel, pero kada hende ta interpret'é di un otro forma. Exactamente. Anto ta parse ku ta esun di nan ta esei esun bèrdat. Anto e kos ei a mi haña ke meni ta un kos ke meni ku a bai kompletamente for di for di man, pasobra kada hende a pensa lokual ku nan lesa den Beibel ta esei di bèrdat, pero tur Beibel i kada organisashon religioso tin su Beibel, pero mi ta kere ku tur Beibel ta papia mesun kos, kisas e ta skirbi di un otro forma pa interpretá, pero tur ta mesun kos. I e kos ei a base di di Beibel ku religion. E kos ei ta un tradishon i un doktrina. Pasobra tempu ku nos a lanta, nos a lanta katóliko i si bo mira na Bonaire tempunan ei ta katóliko ku protestant a tin. Despues a bin otro religionnan, awor ki tin mi sa kuantu religion tin, masha hopi iglesia mes tin. Anto e hendenan ka lanta ku e doktrina, ku e disiplina katóliko. Tur a bai, mayoria nan to a bai tras di e otro organisashonnan religioso ku a lanta, anto esun ku nan a lanta haña promé no ta bon, esun ku nan a partisipá na dje awoki t'esei ta bon. Anto bo ta haña manera meskos ku tempu nos a lanta mucha bo tin ku batisá un mucha for di chikitu, Pa e por haña Spiritu Santu kuné ku por sigui gui'é den su bida. Pero awor aki na batisá nan na grandi, hòmber grandi òf hende ku a batisá, mi sa kuantu bia bo batisá paso si bo bai kada religion ku bo bai bo tin batisá. Anto mi no sa kuantu bia bo por batisá. Anto tokante di e Kamin'i Krus tambe bo ta haña ku nos a bai nos organisashon katóliko a bai hopi atras. Pasobra si bo mira e partisipashon, e dedikashon pa Bierna Santu, bo ta bisa ku ta manera boy a bisa ku no tin rèspèt mas. Bo ta haña barnan ta abrí, supermarket ta será, ta manera dia di tene fiesta, te djarason djawees no kuminsá plania pa no bai kamper, yen ku i kome, yen ku i bebe, no sa kiko a yona mas. No sa kiko penitencia, anto mi ta kere cos nan e ta haci influencia spiritualmente riba cada hende y e ta trece su efecto pa e comunidad tambe si bo ta mira tur e cosnan cu ta pasa den comunidad pasobra cu hendenan no tin Dios manera Señor a bisa fe nan no tin Dios cu nan nan ta pensa riba plezier y si bo mira awor aki Tempu no tabata bai skol no. Pa tur djasabu ku tur djadumingu henter klas mester na skol huntu ku nan jefrou. Awoki bo ta mira ku ni jefrounan ku menernan no ta bai no ta bai iglesia man ku nan ku nan klas anto nan ta traha pa skolnan katoliko. Ya, esai tambe ta ta di lamentá, pasobra ku ántes tambe si bo ripará awor aki na skolnan mainta ora nos drenta nos hasi orashon. Mèrdi ora nos sali òf tardi ora nos sali nos ta hasi orashon. Awor ki mi kere e kosnan no ta na skol mas. Anto mi ta kere nos mester kuinsa obispado ku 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 organisashon katoliko pa trese kos ei bèk. Nos mester kuinsa bai e kos na e skol. Hopi bia no bisa kiko mester bai skol, kiko mester bai skol, pero esei ta un parti di edukashon i i i disiplina pa bo mes i pa bo organisashon religioso. Paso un kos tambe ta ku awoki hopi mucha baña ke men di nan bai skol katoliko ma pero nan nan mayornan no ta katoliko. Anto nan no ta partisipa òf e mayornan no ta laga nan partisipa den e fiestanan religioso ku tin di katoliko i si bo mira tur fiestanan ku tin mará na kalender di añ ta relashoná ku ku religion katoliko. Pero esunnan ka kontra katoliko tambe ta probechá di e okashonnan ei pa hasi uso di e e e fiestanan ku tin, e dia libernan ku tin ku tur e kosnan ei. Nan ta bisa laga nan bai traha apesar ku nan no ta di akuerdo ku e religion su doktrina i i enseñansa. Bon, danki. Danki Fenchi. Hopi bon Fenchi. Si. E ta un parti hopi interesante la pasa la toca diferente dje partinan cu berdad a cambia. Awor ami so tin un poco miedo di bisa cu el a bay atras of el a bay dilanti of ta con pasobra ta cambia e cosnan ta cambia no. Anto loke cu nos mes a lanta custumbra den mi ta haña tin tin parti di nan cu mi ta haña hopi. Hopi di lamentá ku el a kambia di tal forma, pero mi por mi por bisa ku el a bai atras pasobra e hende ku ta bibando na e momento aki por ta ora ku e yega nos edat aki e ta bisa te mi te mi ten e kos ta bon, anto di otro manera tin e tempu ku lo a yega. Ta p'esei mi ta un poko kuidadoso di bisa. Tempu di mi e tabata un haltisimo anto awor ke la baha. Esei si mi ta poko kuidadoso riba dje. Pasobra mi tambe tabata lanta haña ora mi tata ta den gana hasi algu pasobra e sintamentu ketu ta kans'é. Anto mi ta hala su atenshon awe ta dia di sinta ketu. E di bisa mi no mi ta yuda Hesus karga su krus. El a trese un motibu paki paki e tin un trato, comprende? Manera e oyente a bisa ku sinta ketu. E tempu mi por korda ku segun ami e tempu e ta dje ketu ku ningun para ku no tende grita òf fluit asina nada den palu. Segun ami. Andame ta ta cumpli no. A comprende? Ke men cada cos cu su tempo pero tin bia tin bia e cos ta cambia asina radical cu bo ta bisa caramba ta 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 di ki manera bo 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 por spliké. Si. Awor e cos ta asina aki tambe chon cu nos ta crece mi cu nos poblacion ta crece nos ta desea pa Tin mas hende riba nos isla, nos gobernantenan lo ta deseá pa mas hende kontribuí pa mas sèn, mas ekonomia. Anyway, ta den direkshon e nos ta pensa, pero laga nos skucha oyente aki promé, anto nos ta sigui. Oyente, bon dia, bo ta di aire. Bon dia, ta e mes dia madre hoy. Bon dia. Sí. Mi sa ku bo bo ta kòrda e palo ku ta tin den kura di. Den kura di e, mi sa? Ta kema e kos den, den kura di e Shon Ka na na Nekiboko. Si. Bo bo ta wòrdu e palu no? Mi ta wòrdu e palu, si. Si, e palu i tres or e tabata kore un likido kòrando na bisa e ta kore mari sanger. Si. Mi sa ku bo ta kòrda e palu. Mi sa, mi ta kòrda. Si, si. Ok, bo. Si. Ta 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 bèrdat esei ta den kura di kaminda Jeffrey su tanta ta biba na na Nikiboko ei. Ta tin un palu ku riba Biernes Santu a ta bisa e ta no nan ta bisa ta tin un likido ta sipelfe den dje ku nan ta bisa ta ta Hesus ta yora. E ta pali kui e ta kore e kore Mi ta kòrda el pali kome kiko den ta lijm. Si si no ta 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 otro un pali ta ta asi pero ta ta un kos ku ta pasa anto ya bo mes sa ku Si algo sucede un bia cu hende a cay ariba, e noticia ta plama, no? E ta keda na na mi so cu ta na cas cu ta mi cura, pasobra mi ta mi ta papia cu mas hende, anto mas hende ta tende. Pero loke loke nos ta papiando awor ta di e custumbernan ca drenta den nos custumber, e cultura ca drenta den nos cultura, cada hende ca bin di un caminda nan a bin cu por ta un custumber diferente, anto ya nos. a tin di nos ku a kohe tene i tin di nos ku a bai biba pafó di Boneiru. Nos a biba un temporada òf nos a studia un temporada, a haña otro kustumber afó, a siña otro kos kaminda ku kaminda ku bo a bai nan ta papia enteramente un otro asuntu tokante di kristianismo ku religion ku tur loke nan ku nos asta di tokante Dios tin kaminda ku nos a bai tin kendenan ku e palabra Dios ei no ta eksistí pa nan. Nan a bisa di God van jullie ku kon ei panto si dus E ora ku ne kultura, ku ne kustumber na e brua den bo kustumber ku den bo kultura, ta esaki bo ta bai haña bo kuné ku awe nos ta mira asina aki, mañan kisas ta pió. Pasobra e ora ei ku hopi hende ta kuminsá papia otro idioma, bisa ku tur e lokalnan ku nos aki ta kere den dje, ki kos ei e ta eksistí òf e ta bon, nos mester lòs for di e kos ei. Anto segun ku bo poblashon ta krese, ku mas hende ta kuminsá Cambia di custumbernan existente of di bo tradicion, bo ta bay aña asina ei y esnan a custumbra cu ne un dado momento ta bo ta haña bo tin cu hala sinta ketu pasobra lo bo tin suficiente tempo ni energia pa bay convence un otro hende cu e loke cu nan ta bisa ei of e loke cu nan ta actua e modo cu nan ta actua ei ta esun corecto. Sí. Eseinan ta e cosnan di biano cu. Ku ku bo no ku bo tin ku pensa ku bo no por keda pará riba dje pa un hende paso ta loke ku ta keda òf ta biba den e persona su kerensia e ta hiba. Tin hende ta keda ketu wak bo, bo papia di bo fe grandi ku bo tin, pero tin hende ku ta bisa e hende aki ta papia pa papia, sorry pa nan asina, pero manera nos un oyente ka yama awor e di Kon e e si a keda asina firme den su fe i niun hende no ta kambi'é. Anto un hende asina mi tin hopi rèspèt p'e pasobra e sa de ke se trata p'e. Anto ya e kambio di di ya nos tin hopi kambio riba nos islanan awor aki pasobra di tur dos banda di mundu ta bini hende. Bo ta hende di otro banda di mundo ku bai bai diesdos pa diesinku ora fe nos aki. Sí. Tei. Enteramente otro kustumber. Kompletamente otro kustumber. Ora bo papia ku nan ta keda wak manera ku ta ta un tiru di dònderbos bo tira su dilanti. Sí. Ta keda wak bo. I te na esun otro tambe ku ta asina Concreto y sigur di su fe. Pasobra den Latino Americano tambe tin bia un hende, mi ta papia cu un hende poco tempo ey, pasobra mi mira cu ta ora nos ta haci un bia no mi tata ta haci mai tres, cuatro, cinco no mi tata. Anto cada cos tin su motibo. Ante cos ey tin bia na zona straño pa mi, pero mi ta gusta tende con nan otro cu nos custumber, no? Pa bo sa de dicon. Mi ta puntra semper de dicon. Tin ora mi casa ta bisa mi ta puntra puntra di mas, pero mi ke mira mi ke sa de dicon, no? Sa como ne? Dicon mi ta haci un aña mi tata. Pa mi ta basta, pero e ta hasi mas di tres, kuater, sinku. Tin ku ta hisa kara, manera nos mira na televishon mes, ora e hinka gol, el hasi no, tata el a manda dos, mustra dos dedo den alto, ke men ta sigui, ta nan sistema, nan fe, nan kerensia. Anto, ami ta hopi simpel den esei, mi ta mi ta duna hopi balor na kada hende su pensamentu, ta liber pa hasié. Solamente e si e brua den di mi, e kuminsá eksigí riba mi sí, mi ta kere le por ta haña un tiki kontesta serka mi, pero mientras tanto bo ta liber riba bo mes, mi no tin problema ku esei. Fenchi ta bisa kosnan kla. Nos a lanta na kas, loke bo mayor i bo hende grandinan bisa ta esei bo ta obedesé. Ke men di si komo mucha nos tambe lanta den tur e fiestanan di den aña di di kristianismo di katoliko nos tabata tene kuenta kuné. Sí. Anto e situashon ta difísil pa bo Bisa. Kibr'é. Sí, pa motibu ku ta ta hende. Bo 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 e pais, e lugá kaminda bo ta bibando ke ta den movishon, e ta dinámiko, konstantemente tin movishon. Kada un hende ka muda di un sitio pa otro. E ta karga su bagashi mes ku e ta bin ku su slòf, ku su sapatu, ku su pañanan i den su mente e ta bin ku su kustumbernan tambe. E ta bin ku su tradishon, e ta bin ku su kosnan i hopi bia e ta hinka nan serka sierto hende, anto tin hende ku ta kue nan tene duru, bisa ah esaki ta mihó ke di nos anto no. Ta asina ki no mester ta, anto e kos ta plama tin bia mas lia ku bo ta imaginá bo ku bo ta haña bo ku un grupo nobo ta lanta i nan ku ta hende ku a kustumbrá di tuma kos fe otro hende sin mas pasobra otro hende ta bisa bo asina aki bo ta aseptá ku esaki ta esun korekto loke ku mi ta tin ta sirbi ta bon. Sí, manera oyente tambe bisa ora te di di diabel ta lòs, diabel ta kohe rònt di kas ku kadena ku konei. Ta e tipo di kon ta mes bijgeloof, supersticionnan ei tambe tabata biba nan bida. Na tur kos ku pasa den e epoka di e Simana Santa ei ta kos ku nos ta humbu, caramba e kos ke a sosode awor aki ke mandi pasobra diabel ta los. Hopi bia aksidentenan, kosnan ferfelu. Eseinan ta kosnan ku ya ta kere, ta keda kere den nan. Anto, pero henter aña sierto kosnan ta pasa, pero bo ta peg'é na e momento ei. Fin aña, promé aña, di promé dia di aña, esei ku nan asina ta sinti hopi pisá. Nos tin oyente, oyente ku ta den aire. Mi tin un ultimo yamada pa mi. Bo ta tene tene ta bisa mundu a cambia, mundu no a cambia, ta mente di hende ta cambia daña mundu. Ok. Bo. Sí, ta berdad. Mi ta goza con Jaime ta bisa e mente ta cambia ta daña mundu, pero e por cambia pa bon tambe, e por cambia haci cos bon tambe. Mente di hende ta cambia. Constantemente, ke men manera mi sa tende nan bisa kuen di naturalesa, no? Hende ta pretende ke por dirigi naturalesa, pero bo por dirigi naturalesa so bo ta un parti masha chikrito asina aki di naturalesa. Naturalesa ora ke disidí kambia tin tin un ku abo ku yama hende. Nada. Bo so bo ta un parti masha chikito di naturalesa, pero nos komo hende semper ta pretendido ku nos por kambia kos. Ma ma nos mester sigui purba e caminda cu ta coge bo por guia si. Bo por guia. Bo mester cay sinta bo e palo y bisa ya asina ki cos ta ni modo laga bay no laga cay riba mi no por sikiera pone un stet bo su modo guantea cambia direccion ben cay riba bo pasobra ta asina bida ta si nos niun no haci nada nada ta cambia ni pa bon ni pa malo pero durante e trayecto cu nos tin pa nos biba cu Dios ta permiti nos pa ta riba e mundo aki nos mester trata na logra loke nos por logra cu e conocemento cu ta duna nos manera si Jarita ke keda sinti dje na cas sin siña mucha ki lo no ta sa nada di e comunicacion di tur loke nan ke sa awendia cosnan cu nos aki sa apesar di tur e añanan cu nos tin aki pero E hende ki el a desaroyá. Nos niun lo no mester ke kere ku loke ku tin ta sufisiente, ta kla. Sigui kana i tin kos ku hende lo no ta di akuerdo ku bo hasié moda ku bo hasié, pero bo mester desaroyá así. No keda sinta ketu pasó kos ta tal di tal manera, asina el tin keda semper pasó lo bo no haña esei niun kaminda na mundu pasó unda ku bo bai lo bo bai topa ku situashonnan ku ta. Ku ta kambia segun dia ta bai, segun mundu ta lora, segun aña ta pasa. Sí. I ya ta kosnan ku nos por papia di mainta te tardi, aña largu riba dje, pero e echo ku mente di hende ta trese ta trese kos otro. Sí. Anto ri tin hende ta tum'é komo kos malu, tin hende ta tum'é komo desaroyo bon. Ya, pues desaroyo por ta den direkshon ku bo no ke, pero mester mester akseptá tin ora i sigui. Sí. Manera, sí, John, dale. Sí, sí, pero loke loke nos ta papiando di fe, Esei si a keda un kos asina mashina kompliká pa mi. Pasobra loke loke ami ta kere den dje, mi ta kere sigur ku tin un ser supremo ku ta yuda nos. Anto si bo tin fe den esei i hopi bia a bin dilanti tambe den diskushonnan kaminda nan ta bisa e bo bo e Dios ku bo ta kere den dje ta den bo mes. Si bo no ta kere den dje. Ya, ta ta bo mester sa, pero Ta desaroyonan ku tin ku hendenan ta keda studia ke tu bai trese dilanti nan opinionnan. Esei ta tur kos mi ta kere ku mi por papia di di fe. Si. Anto awe nos a bisa awe ta e djasabra di aleluya. Jarit bo no tene un kanshon di aleluya aki? Si, pasobra nos tin ku dal un kanshon di aleluya pa esnan ku ta manera nos ta bisa e kreyente, esnan ku ta kere den tur e storianan ku nos ta papia di dje aki, pa nos sa ku mañan ta e dia ku resurekshon a tuma lugá, anto ta selebrá, ta Pasku. Nos tin e? Señor mi ke expresa Canta na bo honor Mane David pa mi tambe Encanta bo Awor m'a sa cu mi so no por Bendiciona mi, mi bon Dios Pa mi por canta pa bo semper Aleluya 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 Alsa mi bos den hubilo, pa mi canta Dios na bo honor. Yen di goso y amor, pa mi sigui encanta bo. Ya pa alivia tur mi dolor, da mi forsa renova, pa mi sigui canta y alaba bo. Pa bo gloria. Aleluya, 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 aleluya. Y awor, Señor, mi bon Dios, cu mi canto y mi voz, mi sigui canta di bo gloria. Tur ora lo mi revela, pakita ta bo pa entrega, y sigui canta di bo gloria. Aleluya. Bonito, no? Sí. Eh, Keke Williams? Sí. Keke Williams, Ernest a trece e canción y nos a Nos a aprecia masha tanto con el a trece e cancion di Aleluya. Y asina tin diferente cantante cu a a canta asunto di Aleluya. Tin varios cancion esnan na papiamento, na ingles, na spañol, na na varios idioma anto. Sí. Pasobra ta mundialmente e palabra ainda un palabra desconoci. Anto bo ta haña bo ku esnan ku ta kere den e asuntu di restorashon, nan ta kanta e aleluya pasobra ta a yega e momentu ku Hesus a pasa dor di tur loke ku el a mester a pasa, anto el a vense morto. Anto ori ta kanta pa selebrá. Anto mañana nos ta, nos di parti di e programa nos ta desea un y tur. un bon Pasku, ku nan ta pasa e Pasku manera ta nan deseo. Sí. Pasobra no por bisa bo kon bo mester pas'é. Ta kada hende ta sinti kon nan mester selebrá Pasku, si nan ta selebr'é, kon nan ta selebr'é. Esaki no ta e Pasku di nasementu, esaki ta e Pasku di resurekshon. Anto, manera mi a bisa inisialmente, nos grandinan ta papia di Pasku Grandi. Papia di Pasku Grandi pasobra nan ta bisa ya, nasementu tur hende nase, pero muri biba bek si. Sí. Ta otro un cuento. No, bo tin cu carga e speransa cu un dia bo ta resucita. Sí. Esey ta e speransa cu tin. Mi ta bisa wel, e manera Jeff a bisa cambionan a bini, Fenchi tambe a papia di cambionan cu a bini. Pasobra si si nos coge e temponan cu nos a bay misa bo ta cora boys bo ta ricibi man boy dje paña na e Ya, mi, mi, mi ta kòrda di e nòmber di e, e parti ku ta tin manera un, manera un, un, laga mi ta yam'é manera un balustrada largu, manera un mesa ku tur hende ta hinka man bai dje, hinka rudia hinka man bai dje pa bo risibí einan. Sí. Bo ta tin mag di mishi mes ku e hòstia. Saka lenga. Saka lenga, anto ni mag di kòwe. E laga e dirti, laga e dirti den bo boka. Anto ta tin, anto no, anto ora bo ta misa me no come nada prome. Sí. Ta tin, mi ta tin, mi ta tin, a mira yende kai flou den misa. Sí, sí, So sí. misa da calor tambe. Anto bo ni nada riba stoma. Sí, stoma ta bashí. Ta tur e kone a cambia. Sí, na na mira berdad si esei si ta poko ferfelu paso ya pa bo lanta mainta asina sin tira nada na stoma bai bo sa cuanto rato bo ta e sinta anto berdad e na sa sak den otro paso. Calor den Sí. misa da calor anto bo tin anto tin con di fan cu con ei Nada di tampoco. cos ni nada di cos ni. Anto bo mester a haci e sigui e reglanan. Sí. Ami tabata core busca un cen preto tur caminda mi tira na misa. Sí. Un cen, dos placa eso con asina. Pero ta cosnan ca cambia. Awendia bo ta tuma e osi den bo man y Sí. keda den bo boca. Sí. Anto ko mi ta supone anto ko pa e pastor mi ta kowe pasobra e grandi ke ta ei bo gulia ta choka bo. Pero te hende tòg tin hende apesar di ku te hende ta saka lenga. Saka lenga te ainda? Si, ami ta ora mi mira ku ta mira tin hende ku no yega dilanti di pastor ta saka lenga. Si, ta tin hende akustuma asina. Si, pero masha dia di e kos e bisa na tuma den man. Pa ya paso ya covid 19 mira aki na masha leu tampoco. Si. Ya. Awo ya e cambio nan a bini awo ki tin ki hasi ku nan? Bo bisa bo por bira bek cambia nan bek. No, nos tin. Por cambia nan bek? Sharit a bisa mi ku nan por cambia bek. Kon? Kon kon komo ta mira e Sharit? Vooral e parti covid ei. No. Ya, gewoon bai bek na dje, na gene. Mm. Loke mi a dici ki inka man bo e paña trobe, saka lenga. Si. Pero hasta e e cambio tambe a bini cu e tabernakel ei tambe tabata para e e pastor ta antes tabata haci misa cu lomba pa publico. Si, si. E misa na. Cara pa pa altar. Si. Anto na latin tambe dus mayoria kos ku e ta papia bo no ta komprendé no. Loke nan ke ta ta papia bo no ta komprendé. Despues a bin ku e misa ta na papiamentu no pastor ta cara pa publiko. Si, kantikanan tur ta na latin no. Si, bo no Tur e kantika i misa ta komprendé. Anto esei si ta ta un parti ku. Ya, e ta verveel so bo ta bo ta bezig ku algu ku bèrdat bo mes no ta kapta, bo ta djis sigui no pasobra nan a bisa bo sigui pero awoki bo ta skucha e predikashi ta na e ta papia i henter e misa ta na papiamentu dus bo por skucha i bo por siguié anto hopi bia. Hende ku ta komprondé e idioma ta siguié bon, pero tin bia e pastor tambe ku sa ku tin mas hende den misa di otro idioma, e ta papi'é na otro idioma, sea ku ta un pida na spañó, un pida na ingles tambe asina. Pero nos ora ta agotando si, Sharit. Un minuut a keda. Wel, ami tin ku kuminsá yama danki. Anto pa tur nos amantenan di Anochi ku Luna Yen ku a kumpli diesnuebe aña, un pabien te ainda, aunke bo bisa ta e siman ku a pasa i ta dos tres dia pasá, pero nos a spera ku tur e esnan ku a sigui Anochi ku Luna Yen durante e diesnuebe aña aki lo kontinuá, pasobra nos a kuminsá un konteo regresivo Paso di binti aña. Dus sigui sigui asisti y bin cu mas y mas obra literario pa presenta. Anto Chon? Sí, di mi parti tambe mi kier a desea tur hende un bon Pascu grandi ma en Dios ke. Anto pa nos sigui cu be cu den diferente topiconan siguiente. Masha danki, un felis djasabra. Ok. Oyente, esaki ta bego p'e siman aki. Te otro siman ku Dios ke.